Gotna hwnkhe tini ani bwsa ano phungo phone khlaikha, "Ma, nwng boro?" Hwnkhe ang bisnani bachai kho, "Ma, olo call khlai di." Hwnkhe bo ano olo call khlaikha, hwnkhe, "Tamo wngsa nwng?" Hwnmani, "Ma, ama, wngkho ang nono kok the sanani." Hwnkhe, "Tamo kok sanani ma nwng?" Hwnkhe, "Tamo kun manwi de nang? Ang bo nono miya rwi kapkha bwlai school thangtwi," hinwi sakha. Hwnkhe bo sao, "Ma, ano miya sar kotor room o ringwi twlangwi ano kaj khlai rwo." Hwnkhe kaj khlai rwma bo tangna tongsa, nwng porima simi bai chukya, kaj bo rwngna nango. Bo porikha mane no chukya, mane nok phana bo rwng nangnai, joto ki jotono kam rwng nangnai. Omo kaham kok se. Hwnkhe hi ama amtwiya, bo ano sakni manwi tango, motom suo, abuk so pen khugo, amtwi rok hwn sao ari. Hwnkhe niyom hwnkhe nono kunda khlaikha, hwnkhe ma ano amswk hwnkhe ang kirijagwi ano wngkha ang nokhorwi thangkha sitkari khulugwi ang khi kuphurwi ma tongkha hinwi sao ani bwsa. Hwnkhe ani bwsa simi da amtwi hwnwi ang nokni juta juto kabuya gari phacha nawi ang nok nokhorwi haikha. Oro hai ang sar kotor bai ang bini room o tei masa sar tongo, bini bumung wngkha Priyo. Priyo Kaping bini bo tongo oro, hwnkhe ang bini bwskango kunu saliya man sonman bepar hwnwi, sir no bo man sonman kaisa narwgwi tongo ang. Ani bwsa o jaga class 1 ni simi porimani 8 bosor jol kitab class 8 o. Ang amswk khe bisas khai ani bwsano tono. Amsa ani bwsa simi da amtwi mani tai mangnwi. Kwbangma kabui tongkha kaki, ani amano call khlaijak, ani amano call hwnkhe tamo wng. Hwnkhe ani ama no ang sairok kamsa ani ama ano kingko olo wngkha lachijak kirijak khe salai olo tei se wdang. Hwnkhe ditiyo bar wdang obo tang naiya thangya ani bwsa tini jodi omo hai khe atma hota kha sikang kang ani bwsa nang ba mano. Jibono ma mano ani bwsa nang lekha pora khaina bagwi se oro rwphaio. Ang omtwi wngdi hwnwi ang rwphaiya. Dinno wngkha uinya ang satung watwi majak ang income khlai rwphai tongo. Ang rwthai sengla bai je nwng ano omtwi sar omtwi khaima se. Nwng ano tam khaina muchung, nwng medical check khaidi. Khaina muchung khe, hwnkhe bo nini medical hwnkhe tam proof tong phu. Hwnkhe ani bwsani yago phone bo kwrwi, nini oro CC camera bo thepajak bo kwrwi, nono ang proof rwnani. Bo thikhe proof rwnai. Ang se bo kotor kotor sai tongo, ang saichung phaio ani poribar ni, ani poribar borok kebo saimaya ang saichung phaio. Olo khe ang ani poribar ni ring bai khe bebak no phaidi o jaga hwnwi. Ang saichung management khaida mano hwnwi khaimani bo bini sikar gosi gosi olo khe tam hwnwi gosi uka. Wngko ang thik ase bono ang room o ringwi nahaka, ani sako bono ang achuk rwkha, wngko bono ang motom sukha kisa touch khaikha ang bono tai kun khlaiya. Wngkha abo kun kok wngkha haida? Ang bai aswk tamo wngkha bapu, tamo khoti wngkha? Hwnkhe nwng ekta principal wngwi nwng student no amtwi khaikhe tamo khoti wngkha, norok kisa uansuk nai sidi. Ang tabuk naio bono bini bo sasti manthung, bo ekdom mane bo bini oinai bo sikar gositung, gosiya bo. Sudom sim sao tamo wngkha ba? Hwnkhe bo tabuk oro staff room bo kwrwi, bono tabuk swngna bo, bo biyang thang tongo, bo ang saimaya, madam no saka ringdi hinwi phaiya. Hwnkhe tabuk ono guardian ang simi saichung khe ang khe bono ang case khlai rwsinai, nangkha ani bwsano ang poriya, takhwlai 1 bochor han bai khiklai tonai. Bo nangkha khe bo permission rwya, nwng hostel tongya khe tongya, nwng school phano khlai ton phaidi phano ang tai tongliya ani bwsano ang twlang sinai, nangkha bo 1 bochor han aswk phano tongkha ang tai tongliya ani bwsano. Tongna khe ang bono ang case phano khlai rwnai. Mane ani bwsa khlaikha khlaikha, tai ditiyo bwsano bo omo hai ta khaitung, bono bisas ni upore bo bisas ogota khaisika, bini bo uansuk bo jesma sai tongthung, ang tai bini kokno ang tai maniya. Ang bono ani nogo osubidar besubidar bono ang rang bosor hisab rwi maya, wngkhe ang bono kisa kisa khe rwo, ang bono sir nwng rang rwthai sengla bai nwng ano ani bwsano amtwi khai, ihi nwng omo hai bulta uansuk ri, khe nwng tam bagwi ani bwsano amtwi khai, wngkhe ang tam jani thangkha ang saimaliya, ani ano maaf khai, tam bagwi nono maaf khainai, nwng bwsa hwnwi se nono ang yaphar kwlangkha. Ha, nini bwsa se ang nini bwsani soman wng tongkha. Nom nini sukni soman se nwng tam bagwi nwng student amtwi khainani ba? O kok ang bono saka. Amsa bo kumphang kok saya nwng tam khaina muchung khaidi, case na muchung khe rwdi phu. Hwnkhe ang tam khlainai, abo tabuk tai guardian bo tongo, tai masa hwnkhe phai ko. Bono bo swngnaidi, bo tam hwnwi sano, bini bwsa bono tam sa, obo lang sai bini bwsa khe bono o 15 August ni dino no saka po, bo khe uansuk po, mane lachima singcha kok, obo mane hani porong thang situng. Hwnkhe lachima singcha kok mane tamo bo, hwnkhe ani bwsa jodi nosto wng thangkai, ang ani bwsano ma mano.